petite elfe préférée. Je n'oublierai jamais ce que tu as fait pour moi. D'accord, Razia, mais arrête de me secouer comme un prunier. Sinon, je pourrais plus jamais rien faire pour personne. Je suis désolée pour tout à l'heure, Shimi. J'étais si triste que... j'ai dit n'importe quoi. Tu n'as pas un cœur de pierre. Bien au contraire. Je le sais, Jadina. Et c'est déjà oublié. C'est lui, là! Le blondinet, attrapez-le! Attrapez-le! Quelqu'un peut m'expliquer ce que j'ai fait? Oui, mais alors plus tard! My most cherished girl, I will forever remember everything you have done for me. Okay, Razia, but stop shaking me like a plum tree, or I'll never be able to do anything for anyone again. I'm sorry about everything. On time I was so sad that I said anything. You don't have a heart of stone. On the contrary, I do. No, Jadina, and it's already forgotten. The blonde caught it. Can someone explain to me what I did? Yes, but then... Meine liebste kleine Sie, ich werde nie vergessen, was du für mich getan hast. Alles klar, Razia. Bitte hör auf, mich wie eine Pflaume zu schütteln. Ansonsten werde ich absolut unfähig sein, irgendetwas für jemanden zu tun. Das alles tut mir leid. Ich bin pünktlich. Ich war so traurig, dass ich alles gesagt habe. Du hast kein Steinherz. Ganz im Gegenteil, ich bin es. Du weißt, Jadina, das ist vergessen. Blondine, schnapp ihn. Kann mir jemand erklären, was ich getan habe? Ja, aber was also? Mi pequeña querida, nunca olvidaré lo que has hecho por mí. Está bien, Razia, pero deja de sacudirme como una ciruela o ya no puedo hacer nada por nadie. Lo siento por todo esto. Estoy muy puntual. Estoy tan triste que dije todo. No tienes un corazón de piedra. Por el contrario, lo soy. Ya sabes, Jadina, esto se ha olvidado. Rubia, atrápalo. ¿Alguien puede explicarme lo que he hecho? Sí, pero ¿y qué? La mia piccola amata, non dimenticherò mai quello che hai fatto per me. Va bene, Lazia, ma smettila di scuotermi come una prugna, altrimenti non posso più fare niente per nessuno. Mi dispiace per tutto questo. Sono puntuale. Sono così triste che ho detto tutto. Non hai un cuore di pietra. Al contrario, lo sono. Sai, Jadina, questo è stato dimenticato. Bionda, prendetelo. Qualcuno può spiegarmi cosa ho fatto? Già, ma allora cosa? Minha garotinha favorita, nunca esquecerei tudo o que você fez por mim. Ok, Razia, mas pare de me sacudir como uma ameixa. Caso contrário, eu nunca mais poderei fazer nada por ninguém. Lamento por tudo isso. Sou muito pontual. Fiquei tão triste que disse tudo. Você não tem um coração duro. Pelo contrário, eu sou. Você conhece Jadina, isso foi esquecido. Garota loira, pegue-o. Alguém pode me explicar o que fiz? Sim, mas e daí? 私の最愛の彼女、あなたが死にしてくれた全てをずっと覚えています。よし、ラジア、でももうプラムみたいに振るな。そうしないともう誰のためにも何もできない。すみません。すべてのことについて、時間通りではありましたが、感情的になりすぎました。あなたは冷たい人に見えますが、私がむしろそうかもしれません。ジャディナのことを覚えていますが、これはもう過去のことです。金髪カレーを構えて。誰か私が何をしたか説明してくれませんか？そうですね。でもそれはどうですか？我最爱的小她，我永远不会忘记你为我所做的一切。好吧，拉契亚，但别再想要栗子一样要我了，否则我再也不能为任何人做任何事了。对这一切我很抱歉，我很准时，我太上心了，什么都说了。你没有铁石心肠，恰恰相反，我是。
你知道贾蒂娜，这已经被遗忘了。金发女郎，抓住她！有人能解释一下我做了什么吗？是呀，但那又怎样？ Моя любимая маленькая она. Я никогда не забуду то, что ты сделал для меня. Ладно, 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 Лазия, но перестань встряхивать меня как сливу, иначе я больше никогда ничего не смогу сделать для кого. Мне очень жаль за все это. Я вовремя. Мне так грустно, что я все сказал. У тебя нет каменного сердца. Наоборот, я был. Ты знаешь, Джадина, это уже забыто. Блондинка, возьми его. Может, кто-нибудь объяснит, что я сделал? Да, ну и что? Mijn favoriete kleine haar, ik zal nooit vergeten wat je voor mij hebt gedaan. Oké, Lazia, maar alsjeblieft houd op met me te schudden alsof ik een pruim ben, want anders kan ik echt helemaal niets meer voor iemand betekenen. Het spijt me voor dit allemaal. Ik ben op tijd. Ik ben te verdrietig en heb alles gezegd. Je hebt geen hart van steen. Integendeel, dat ben ik. Je weet, Jadina, dit is vergeten. Blonde meisje, vang hem. Kan iemand uitleggen wat ik heb gedaan? Ja, maar wat dan? حبيبتي الصغيرة لن أنسى أبدا ما فعلته من أجلي. حسنا رازيا، لكن لا تهزني مثل البرقوق بعد الآن، وإلا لن أفعل شيئا لأحد بعد الآن. أنا آسف على كل هذا. أنا في الوقت المحدد. أنا حزين جدا لدرجة أنني قلت كل شيء. ليس لديك قلب من الحجر. على العكس من ذلك، أنا كذلك. أنت تعرف جادينا، لقد تم نسيان هذا. شقراء، أمسك به. هل يمكن لأي شخص أن يشرح ما فعلته؟ نعم، ولكن ماذا في ذلك؟ 내가 가장 사랑하는 작은 그녀는 네가 나를 위해 한 모든 것을 결코 잊지 않을 것이다. 알았어, 라지야. 근데 자두처럼 흔들지 마. 그렇지 않으면 난 다시는 누구를 위해 아무것도 할 수 없어. 이 모든 것에 대해 죄송합니다. 나는 시간에 맞춰왔다. 나는 너무 슬퍼서 모든 것을 말했습니다. 너는 철 마음이 없다. 정반대로 나는 그랬다. 자디나를 알다시피 이것은 잊혀졌습니다. 금발 그를 잡아라. 누군가 제가 무엇을 했는지 설명해 줄 수 있습니까? 그래, 근데 그래서 뭐야? Moja ulubiona mała ona, nigdy nie zapomnę wszystkiego, co dla mnie zrobiłeś. Dobra, dobrze, Lazia, ale przestań mnie potrząsać jak śliwkę, albo nigdy nie będę mógł nic dla nikogo zrobić. Przepraszam za to wszystko. Jestem na czas. Byłem tak smutny, że wszystko powiedziałem. Nie masz kamiennego serca. Wręcz przeciwnie, jestem. Wiesz, Jadina, to zostało zapomniane. Blondynka, złap go. Czy ktoś może mi wyjaśnić, co zrobiłem? Tak, ale co z tego? Dia kecilku yang paling aku cintai. Aku tidak akan pernah melupakan apa yang telah kau lakukan untukku. Baiklah, Razia. Tapi berhenti mengguncangku seperti buah plum atau aku tidak akan pernah bisa melakukan apapun untuk siapapun lagi. Aku minta maaf tentang semua ini. Aku tepat waktu. Saya sangat sedih dan mengatakan segalanya. Anda tidak memiliki hati batu. Sebaliknya, saya. Kau tahu, Jadina, ini sudah dilupakan. Pirang, tangkap dia. Bisakah seseorang menjelaskan apa yang saya lakukan? Ya, tapi kenapa? मेरी पसंदीदा छोटी, मैं कभी नहीं भूलूंगा कि आपने मेरे लिए क्या किया है। ठीक है रजिया, लेकिन मुझे बेर की तरह हिलाना बंद करो, वरना मैं अब किसी के लिए कुछ नहीं कर सकता। मुझे इस सब के लिए खेद है। मैं समय पर था। मैं इतना दुखी था कि मैंने सब कुछ कहा। आपके पास पत्थर का दिल नहीं है। इसके विपरीत मैं हूँ। तुम जादीना को जानते हो या भूल गया है? गोरा, उसे पकड़ो। क्या कोई बता सकता है कि मैंने क्या किया है? हाँ, लेकिन तू क्या? Em yêu nhất, em sẽ không bao giờ quên những gì em đã làm cho em.
Được rồi, Razia, nhưng đừng lạc tôi như một quả mạn nữa. Nếu không tôi sẽ không thể làm bất cứ điều gì cho bất cứ ai nữa. Tôi xin lỗi vì tất cả những gì đã xảy ra. Tôi đã đến đúng giờ, nhưng tôi rất buồn và đã nói ra mọi điều. Bạn không phải người không có cảm xúc, nhưng trái lại tôi cảm thấy mình như vậy. Bạn biết đấy, Jadina, điều này đã bị lãng quên. Cô gái tóc vàng bắt anh ta đi. Ai đó có thể giải thích cho tôi những gì tôi đã làm không? Phải, nhưng sao vậy? Dia yang paling saya sayangi. Saya tidak akan melupakan semua yang Anda lakukan untuk saya. Okey, Razia. Tapi jangan goncang saya macam buah plum lagi. Kalau tak, saya tak boleh buat apa-apa untuk sesiapa lagi. Saya minta maaf untuk semua ini. Saya tepat pada masanya. Saya sangat sedih sehingga saya berkata segalanya. Anda tidak mempunyai hati batu. Sebaliknya, saya... Wak tahu Jadina, ini telah dilupakan. Rambut perang, tangkap dia. Bolehkah sesiapa menjelaskan apa yang saya lakukan? Ya, tetapi jadi apa? Moje nejoblíbenější malá nikdy nezapomenu, co si pro mě udělal. Dobře, Lazio, opravdu tě prosím, přestaň mě třást jako švestku, protože jinak už nebudu schopen pro nikoho nic udělat. Omlouvám se za všechno. Jsem přesně včas. Byl jsem tak smutný, že jsem řekl všechno. Nemáš kamenné srdce. Naopak, já jsem. Víš, Jadino, tohle bylo zapomenuto. Blondinka, chyť ho! Může mi někdo vysvětlit, co jsem udělal? Jo, ale co na tom? Η αγαπημένη μου μικρή, δεν θα ξεχάσω ποτέ όλα όσα κάνατε για μένα. Εντάξει, Λάτζια, αλλά μην με κουνάς σαν δαμάσκηνο, αλλιώς δεν μπορώ να κάνω τίποτα για κανέναν άλλο. Λυπάμαι πάρα πολύ για όλα όσα έχουν συμβεί. Είμαι εντελώς συντετριμμένος και έχω αναφέρει όλα όσα νιώθω. Δεν πιστεύω ότι δεν έχετε καρδιά πέτρας. Αντίθετα, εγώ είμαι ο αντίθετος. Ξέρετε την Τζαντίνα, αυτό έχει ξεχαστεί. Ξανθή, πιάστε τον! Μπορεί κάποιος να εξηγήσει τι έκανα? Ναι, αλλά τι γίνεται? Ang aking paborito na maliit. Hindi ko malilimutan ang lahat ng ginawa mo para sa akin. Okay naman, Razia, pero sana itigil mo na ang paghambing sa akin sa isang plum. Kung ganon, wala na akong magagawa para tumulong kahit kanino. Paumanin ako sa lahat ng ito. Ako ay nasa oras. Sobrang nalulungkot ako na sinabi ko ang lahat. Wala kang puso ng bato. Sa kabaligtaran, ako. Alam mo si Jadina, ito ay nakalimutan. Blonde, mahuli mo siya. Maari bang ipaliwanag ng isang tao kung ano ang ginawa ko? Oo, ngunit ano ang tungkol dito?